Nipaisir kep bom kuru arni Bokajan CCI Patua Klamalong ingdeng isi Bokajan Rhino Club Open Karate Championship ki pamanpon. Bom kuru arni Upper Deupani Constituency ki parlu Holy Cross Monduli along ingdeng troksi nikan esek Holy Family Parish Karbi Catholic amai pi kebipon. Nipainer kep ani Japrajan Ahiti Adung Patua Klamalong Santi Hidi Press Club Lapen Santipur Sachetan Rehabilitation Center Adung Pencerapsi Drugs Awareness Program ke Pemanpon. Bangsu Open Karate Championship Kachipati Along Ningkan Pho Lapen Ningkan Cricket Home Klim Sumar Atmo Phansi Panong Piponlo Lapen Anparta Bangsu Kachipati Along Bokajan Pen Dipu Lapen Jorhat Golaghat Hojai Dengaung Awar Pensi Pini Ladak Open Karate Championship Along Nang Chipati Dulo Lapen Kedam Tangapor Inut Anim Supi India Television Mati MTV Rodis Show Along Audition Chipa Undun Abang Pi Reng Sajirti Kiling Pi Sitami Alhiaman Pen Nang Chitong Dun Dangti Agai Pi Reng Sajirti Kiling Pi Lapen ke labang so first Bokajan Rhino Club Open Karate Championship amai phu atum pen kaning jepon alam thele ajupon na Bokajan pen erai rong pi report Dy365 Karbi live. Holy Family Parish along ingdeng troksi Karbi Catholic ningkan esek adorom amai pi ke pamanpon. Nipai sirkep bom kuru arni Upper Deupani Constituency ke parlu Holy Cross Monduli along ingdeng troksi ningkan esek Holy Family Parish Karbi Catholic amai pi ke bipon. Labangso amai along ni thom an bipon si pini abang ke angdung kiti ponlo lapen alang litum mission pen mai chun pamelu mai along kachetong Church nerkep mate Monduli nerkep an chetong lo lapen alang litum nang kethan dun atengke mai abang chun pamelo lapen alang litum anin kanwang tak labang su amai kibipon verji lapen alang litum lason si arnam birta keme pacethang ponji puta nang thandun lapen labang su amai along kejapon President akai terang lapen Secretary akai akon ronghang atung aning arong pensi talon tali ponlo puta nang thandung tangde berta angton penle aju nilikachingpon tingatum aprang se nilitum ladak Upper Deupani Holy Cross Monduli ala ke Karbi Catholic ningkan sek dharma me pi ingdeng troksi anang lelo pini arni nilitum kemang ningkan sek ajang pen thang siklo niphai troksi pen pini an tarik sirkep an nangle aporhut nitum ladak japra langso Holy Family Parish awai kangkedo Monduli nerkep aradat mangbong pen nitum chingrum pet pen ning isi pen lapen amonduli tin pen kebang President Secretary Prosrok lapen ni Marli aham phang Secretary President lapen non kaching thu risonim so terang youth tum pen amonduli tin pen kebang President Secretary Monduli aratuan thang chiklo ni phai troksi pen pini arni an ni kep arni kaching room lapen birta ke mega pachethang nitum ladak japra langso pai kangbo birta ke mi alam birta ke mi akam kathe a thejia anso se ka tang thejia pa sik lapen nitum seke tipi ponsi ningarong pen jo thom ni thom labang so me pi talon tali ponlo kilun ke kan lapen lunlam kacharli lapen kardom kardi anta nitum labang so akamang dengalo nitum ning chipi ponsi kadokabe seke chipi pon arong tin lapen amonduli tin anso se ka parang thejia pan karbia ham phang karbia monduli arat anso se ka pang tang pon ya pan nitum ning aklong pen ning chipi ponsi ini labang so ameipi ateke ningkan sek dharma meipi nitum talon tali ponlo labang so talon tali pon pen nitum ke theklong ning arong pik lapen ning sam pik lo lapen che hok pik lo lapen kibangji sengkan muning pen ke niltum sangti hidia hawar
Saint Paul mondile long kibi ponji apanta nitum ken kam ti jor ponsi pa prang ponji poson se Saint Francis amonduli along nitum bi ponsi ansu se ken kam ka ti jor ponji apan nitum kaching ti ching sai ka do ka we krung sai me pe nitum che parai pollo drugs awareness program apa tak nama tu dan kita ini pembahasan mana? Aprang si piniadak kectongan pasami kirupar piglo lapen Karbi yang norat atau mana sami nitum hinpen karong pipajari glo pinino itu madak awareness program kibi pon nake itu lah Santipur Sechetan Rehabilitation Center alang tu belsi itu pacero pon sibi pon lo iposibi nang ko ngathil ke nitum mahawara long non drugs kichu apai ong pigason lo lasila so puthak ubuson ten sinitum kipa kombon thegi ma lapen kichu bom tum han kupewar sai pen si kipa ipi pon thegi ba laso puthak eti thini tum kaching ki than pon ji phan sinitum netum chingrum pon lo lapen bang somai bi pon lo lani tum sangti di press club ahin gasi tum organize pon lo ladak pini gasi tong tum an hasum nitum chingki than pon lo pamilo lasike bang japor bang ke ongdung Karbi yang long hampang asong tum hasumi nitum kichu than pon lo ting pen bong dalang tum sami nang chirap ni tudun pen ke bang japor pen bang ke lagi chu tanglum tet adim an bang ke lang tu awareness bi pon pen si labang so raki kichu mati la drugs kirim mo matum phan bang ke khang kon pung lapen ge kemisan awar sai kemisan atuwar chingki je than pen rehability long rehab center long lang tum pen sei lang pon ko basi bini chingki je than pon long churo